Mi pakhat fuat buin na laam mi nih cun Bawipa sunparnak langhter bal lai lo. Khrihfabu a daw taktak mi nih ṭhutdan nih cu bal lo. Bolivar cu nun pek bak in a miphun Peru pawl luatnak ding ah ral a tu i ral a tei bak president an pek bak a duh bak lo. Kei cu ka rian si lo, ka talent si lo, ka thiam lo, ka hruai kho lai lo. Cucaah ralkap tu ka ṭuan lai. A fimmi le a thiammi le cawnnak a ngeimi nih uk hna seh ti. Cucaah ngai hmanh, Peru mipi nih an i lawmh tuk caah Peru tangka million pakhat laksawng an pek ee ti si. Peru tangka million pakhat kha laksawng an pek ee ti. Mah lio cun Peru pawl hi sal a zuami an si. Sal an ngei. Cu tikah Simon Bolivar nih timi cu laksawng nan ka pekmi million pakhat ka lak. Sihmanhsehlaw kannih ram pumpi cu saping kut in kan luat nain kanmah le kanmah sal kan i tuah rih ca ka duh lo. Kan ram sal vialte hi ka tlanh hna lai. Sal pakhat a man hi 3500 si te. Cucaah million pakhat laksawng nan ka pekmi hin sal hi ka luatter hna lai i ka tangka laksawng nih a zaw lomi hi ka zal chung in ka chuah lai i ka saih lai i Peru kan luat bantukin kanmah le kanmah zong sal in luat si ti i Peru ram i sal vialte Bolivar nih tlanh dih hna ti. Bawipa subah cu seh. Cucu ram dawtu hna thinlung pa si. Tuzan ah na sualnak sen duk in a duk i san eu in eumi kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih an luatter i nangmah luat lawng a za lo. Na nun ah mi an luat maw? Tuzan ah na ngaihthiam kho lomi an um maw? Leiba an batmi cungah na ngaihthiam kho lomi an um maw? Na thang an chiatmi cungah na lungfahnak um maw? Na duh lo ning bia chimmi cungah fuatnak lungthin na ngei maw? Nangmah na luat bantukin na nun ah mi luat ve hna seh. Bawipa sungah cu seh. Nangmah dawt awk tlak lo leiba zanga ngaihthiammi pa kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih an ngaihthiam. Cucaah nangmah na luat bantukin na nun ah mi luat hna seh. Cucu Khrihfabu damnak, cucu Lautu miphun damnak, cucu ram le miphun damnak, cucu Laimi nih kan herhmi si. Cucu luatnak tlamtling. Nangmah vial an luatter i nangmah vial nih mi na luatter lo. Nangmah vial an luatter i nang vial nih mi na luatter lo cun Jesuh tahchunhnak ka philh hlah. Leiba zanga ngaihthiammi pa sinah khan minu pakhat nih 50 leiba bat ye ti. Leiba kha caw tikah rak ka cham leiba 50 kan cham kho rih lo rak ka hngak a ti i ya na ka cham lo tiah a hngawng a dih i ti. Cu tikah mirum pa ra i nangmah vial leiba zanga kan ngaihthiam. Nangmah cungah 50 an batmi hmanh na ngaihthiam lo caah nangmah cu thong kan thlak than lai tiah bia a ceih e tiah Jesuh nih tahchunhnak a kan cawnpiak caah mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve. Mathai a ngam paruk a mel 14 mi nih na cung sualnak kha na ngaihthiam lo cun nangmah sualnak kha vancung na pa nih an ngaithiam ve lai lo. Cucaah kan duh zongah duh lo zongah mi cungah ngaihthiamnak ngaih ding kha tuzan ah Bawipa nih a kan fial. Bawipa subah cu seh. Mi pakhat na ngaihthiam khawh lo ahcun thla na cam kho bal lai lo. Mi pakhat fuat buin na laam mi nih cun Bawipa sunparnak langhter bal lai lo. Mi pakhat ngaihthiam lo buin na rawl ulh thlacamnak nih cun na saduhthah a tlinter bal lai lo. Na thlacamnak a tlin i na thangthatnak ding Bawipa lawmhnak hnga ding caah nangmah nih mi dang kha na ngaihthiam hmasa lai. Kan biakmi Pathian nih a duh bikmi cu ngaihthiam si. Bawipa sungah cu ko seh. Kan biakmi Pathian nih a duh bikmi cu ngaihthiam si. Tuzan ah ngaihthiam khawh lomi na ngei maw? Ka dawtmi na nun ah ngaihthiam khawh lomi na ngeih cun mah kha na thinlung nih thluachuah vialte phih dih lai. Nan inn chungkhar kar ah nan Khrihfabu ah thluachuah luang seh ti na duh cun mi ngaithiam.